Sa 88.9 PJFM, di ka mo umusan ng tawa. Pag si Kuya Wenz ang kasama. Problema kay ding bayaan hayuyag niya hiana dako ko ang problema kay may sulod na ang diyan niya ang dako lang nga sayop ni Ana kay tinapod hiya bago pala nani niya na kilala naruyag waray magruha-duha kinapod ko diya iya din surrender ang iya bandira nahigabaan na ang iya kasuplada ngan ka-strikta halalaki mapili pa riya salit ang resulta iway lugod kiya ang datulang nga sayop ni Ana kay tinapod hiya bago pala nani niya nakilala naruyag walay magruha-duha tinapod ko diya iya dinurinder ang iya bandira bisan nanon mo pagpasularan ayuri ka na waray ka mahihimo kay nahinabot na sa litarawatan na laana ayaw na pingasa kay ang kapalaran ay ginabot na
Ini nga mag-asawa. Ang trabaho lang nila, kada pangako nga. Ang binubuhat nila, pagbungithan baba para mabusog lagas ng bata. Kuya Wens. Ang tinidor lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisan, ay mira, mga silya. Ang binubuhat nila, pusok sitwat bula, dalay nagbibingkil, mahulog hatiil, tinidor nga dupo, pilo nga kutsara, aragitong luto, nalukso itsura. Alright, ayan, 33 minutos na ito nakalabay. Ito alas 6. Tinidor Kutsara. Ayan, kumusta? Magandang umaga, maupay nga morning. Magandang umaga, maupay nga morning. Ayan, 30 minutos. Unlit. Okay, kumusta ito na ito mga suki? Di natin ratagsang mga panimalay. Magandang morning sa inyong lahat. Kumusta ito natin mga suking nagbebiyahe na, mamang driver, hinay-hinay sa pagmamaniho. Arog labis na ito natin mga pampasahirong mga van ha. Mga sakay ito na doctors, vans. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang trabaho lang nila, kada Ay ba, bangin mo rin ako pa sa lubong ha. Mrs. Donut Adala Crossing Canteen. binubuhat nila, Ayon ka mo sa kay hiton vans or di kaya doctors. para mabusog Andyan lang yan, malapit lang ang Crossing Canteen. Anyway, magandang morning. Unahin natin mga kaibigan itong pagpahibaro nga di habong to hiton Ernani. Kakulop nga ano inin kasal halamisan. na anunsyo naton kakulop nga schedule han Llorente and Ernani para hampi out han confirmed COVID case. And then, today. So may mga pagbabago mga kaibigan. Sabi ko nga kahapon, maliban na lang kung may pagbabago, ayun, may daagud man, ha? Para nga bonto hiton Ernani and Llorente, mga beneficiaries. Oo, kagabi kasi ini na ipasa haamon. Tikang Treasurer's Office nga impormasyon dahil dahil importante yan ang adlaw. Schedule kasi nira ng adlaw para hiton pagbakuna. So, dire hera makakaabot nga da Hernani ng Llorente para hiton payout. So, mapa-anunsyo na lang ang otro kung san o madadayon. Kay di mat pwede nga katuroke haera yan ang adlaw, diretso magkakalakat hera buwas. Oo, madiskanso ito heranay. So, ayun. Dire hera madadayon yan nga adlaw nga da habong to hiton Ernani nga Llorente para hampi outan confirmed COVID case. Adton mga nakasalbar hana sakit nga COVID ngayon Trabaho lang nila, oh yes, kada pangako adton mga namatayan liwat darahan na sakit nga COVID. nila, So paghataghin ayuda para mabusog iton provincial government. And then, dere yana nga adlaw, madadayon. Bangin lamay na mamati dida, mga taga-Ernani nga beneficiary. Mapayla dere ka mag-uol. Kay bangin na dere kinaya ni Jiz, paghatagin info ha kakulop. Kay kulop na ini, nagsisirom na ini, ighatag nga impormasyon yata. Or basta kulop na in. So, kay nasiring na, binjo nga ni, dito ha Llorente, nagproblema hiya kay hagrayo ang ibang mga beneficiary o kailangan manggod sakripisyado manggod hiya kadtuon niya to maliban nala dida mga taga Llorente kung may da ka mo na mamati dida hayo na bangin waray ka mo ka informa rin ni Banjo. Oo, inin dere po inin madadayon an iyo payout iyan na ang adlaw. So kada pangako nila,
Oh, yan. Kaya naka-schedule for vaccination ang mga taga-treasurer today. Ha? So, kakulop ini nahihatag, nahipasa sa amon mga anong oras ini. 5:11 na hankulop. So, nasaring na-inform na ni Banjo nga ni Jess ang Llorente nga ernane. So, bangin diri nira na kaya himpag libuta otro hankulop na hanggab ina para ma-informaran ka mo bangin may namamati di dahi yung mga beneficiaries. Oo, and then ayaw nila kamo anay pagpadayon kay diri madadayon ang payout yan ang adlaw. Ay nagkamayda manggudhin kadungan nga buruhaton schedule nila for vaccination ngayon. So mapahibaro na lang ahawira kung san o otro. Okay, Hernani and Llorente po. Hindi nga mag-asawa ang trabaho lang nila kada pangaula ang binubuhat nila. Good morning kan Roberto Abubo nga nagbibiyahe na going to Burungan o pa ini. Oo, isa pa to. Oo, sabi niya good morning Esther aba adaw tara padi. Hino naman ini Esther padi ngem go good morning. Abay nira Badaw. Oh, klaro yada worldwide yan padi nga nakakabasa it imo comment ha. Oh, good morning Esther. Oh. Pay Esther gingret ni padi. mahulog hati Di ko no higahoy gindara ko. Hala ka. Oh, ginsumatan ko wala ito kagabi higahoy nga mapavaksin baga na naghumado. Diretso lang na mulagdat. Di naman namon usang-asang kay hihiner. Pag sumati ko nga naka-schedule ka pagpabaksin. San o ko no sir? Anak biyernes. Yan naman reply sir, masakit akiton nga adlaw. Ano ba ini? Good morning kan Indang Bagunas og tanan nga nakasubaybay kuno hiton akong programa. Shout out mga hagrani. Tapos mga burog to og sugad man haim lolo maupay nga aga. Oo, saring ni Indang Bagunas. Thank you Indang Bagunas ang pag-share. Sana'y okay ka lang sa all right. Oy may dakita inin usang bugto didiha lawaan nga pumalawod ko no kakulop. So parang nahampas inihiyahin na dako nga balod. So until now bibiling pa ini. Bangin may da niyo inuusa dida at mga paghagran niyo na abot ito naton signal palihog po paki-infor marnala hiton lawaan MPS. Ay na ini anay ha. May ngaran anto may picture hiya. Oo, paki ano na la kay harayo na siguro. Haray ko na dili ka scan. Hindi nga mag-asawa ang trabaho lang nira kada pangaula ang binubuhat nira. Hello, good morning kay Carlicia Sian. Ayan, magandang morning sa iyo dyan sa Taytay Rizal. Good morning gihapon nga dit akong guwapo nga bugto. Hey, Jeremy Lakbayen dida Anguno Rizal. Magandang morning. Yeah, Gobias Barre. Ano ni? Gobias Nan Barre. Good morning sa iyo ha. At sa lahat ng mga nakatutok sa atin na Facebook Live, mga morning. Great po,
happy birthday kan Kuya Gerald Freights nga adto ha Saudi na mamati daman hiton imo programa pagreet daman ako kan Ate Ermaline, Baby Zaya, Papa Umbayngan, Mama Edna nga always na mamati nga nagkatutok hiton imo programa. Salamat po. Ito naman si Loretta Escala dyan sa Jeddah. Maupay nga morning mga taga Jeddah, waray-waray. Atong mga waray nun nga mga kababayan dida ha Jeddah. Maupay nga aga didi ha amon. Diyak marang kung ano oras dahil maagahon ba. Maupay nga aga, kumusta dida? Tanan bukos nga cruising boy na bista. Labi na akon mga akon kan love kulit. Magandang morning love. Akon gihap mga apo nga iba, akon mga umangkon tanan, miss ko na ka tanan. Musta ka na manasuling acid? Manatering gihap, ayan, chatcha na kita manatorya sa ring ni Loretta Escala ng Jeddah. Pagrit po han akon yun onikuiho nga happy birthday Raymond John Baguez. Ayaw na pag pinasawa, I love ka ni ma tama ba mama? Morning kuya and morning din sa iyo sa Ikano Sabihon. Magandang umaga. Sir ay si Gmar Garfield Kawad, magandang morning. Gingigreet niya iton Malbog Salcido ha Padrigano nga Garfield family nga always nakatune in. Yan, thank you po sa inyong lahat dyan sa Malbog. Pa-shout out naman kuya kan aton kuya. Kan akon kuya ini. Oo nga nag-hangover kagabi nabasag an amon plato. Anong nangyari? Paano nabasag? Bangin nahulog. Ayan, inom. Pag iinom, ilagay sa tiyan, wag sa ulo. Kuya Wens, greet ko la iton akon nanay nga permi la ikaw it inaabangan it imo programa April sumuok talaga lang ha. Thank you. Mga taga TFK boys, maupay nga morning. Labi na dito cruising kinapundan. Llorente, Maydolong, Mercedes, Giwan, Balanghiga, Lawaan, maupay nga morning ngayong tanan. Keep safe po kamo lagi ha. And sugad man liwat ito naton mga kabugtuan nga naka-duty nagsasakripisyo dito ha border checkpoint ito naton na probinsya. Mapahataft man o didi halawaan, maupay nga morning hayon tanan. Mga silya. Siring ko pa naghinaot kita nga permiada ka maupay nga panlawas agod maging aktibo pa nga pagbabantay para iton aton mga kababayan sana ini nga mga may mga nagkakasulod ha aton nga nga mga van. From Manila siguro na nahakot yung pasaheros nga ni sana mabantayan ini ibangin siguro iton ibahin nga mga darapapil mga fake ay naabot nga ni nga diha may crossing area nagkikinatatawalat mga driver kaya kuno mahigpit nakakalusot kuno ang ininit ira igin papakita kausa nga ni may usa nga pasaheros nga igin lurong hin driver nga diri taga dinhi. Makaluluoy mga kasangkayan nga taga MacArthur Leyte. Anira sa rabot MacArthur Leyte. Igin drop hiya burunggan. Pinasakay hiya tricycle waray man la pamasahe pinapakyaw pa hiya 1,500 ang pakyaw tricycle nga diha crossing kinapundan. Kay nga di kuno ha MacArthur hera. Klarado man anira istorya ko pagikan dito sa Manila nga MacArthur Leyte. Ada napapausa na la kuno hera kay gabi naman hera nga umabot. Again nagpakyaw hera hin tricycle para MacArthur. An pakasabot naman han tricycle driver nga taga Burungan nga para MacArthur Eastern Samar. Alaga daw kay nalapos na hera nga din na may Salcido na nga area. Ilampas na herang cruising baga nagsuna-suna naman ang driver. Ma'am kunong ingka mo.
Di na ba'y nakitahan MacArthur, kinapundan na ini nga di nga area. Ada inin MacArthur Liti kunong kami. Aba kay kinalasan na tricycle driver han ang taga Burungan kay kung maaram la kuno ako ma'am bisan pa 5 mil da kayo ti karawat na ta MacArthur Liti Pacquiao. Kay answering nga nila kamo MacArthur din hila Eastern Samar MacArthur. Baga era igin owat nira tapos igin dra. Madiri nala siguro I don't know ano na era mga plano. Kairo in tawon 500 pesos na laan nasasalin nga kwarta. Oo, igin assist an aton mga TF boys di daha kalikasan kay nagkakahadlok naman. Oo, era igin gagim pakalma nira nga nanay ayaw kamo kahadlok, safety kamo din hiya na. Bubuligan kamo namon pagpasakay mo. Opay nala adat aton mga TFK boys 24 hours ito hira dida. So may adat tumawag nga anak nga ginbatonhan TFK boys nga ayaw ka kandaim nanay aadi ini haamon na adi kami TFK outpost. Papasakyon namin hit bus pakada halite. Tapuan nala niyo siguro dada Tacloban terminal kay waray ini kwarta na hera 500 lorong han driver nga tika naman ilang era nasakyan van. Diri ko no mga taga dinhi kay mga Tagalog. Ada kay bisan man mga taga dinhi aton natabok na nga ni hamatnog mga Tagalog na ambot anot espiritu hito. Di ba? Mga taga dinhi aton makahirani na nga nihit nga mga roro. Hirani na nga nihit nga mga barko ti patabok. Alada pakatugtuhit didto mga Tagalog na titinaknan. Bisan din nag-uugro la. Salit di kita't maaram kumbaga nagpipinakataro tag-alog laad to nga van. Oo, diri mabuti mga sugad hiton, ha? Ang sarabot dito ang pagikan kuno door to door. MacArthur Leyte. Tapos didigin dara Burungan, igin pa Burungan. Namakyaw heran tricycle para MacArthur kaya ang pakaintindihan driver ang tricycle MacArthur Eastern Samar. Di ba? Ahani naman ibang mga van gihapon nga nagwa Manila. Madiri mga taga din nauso man kasi ini nga pakyaw yan ang mga panahon pag nagkikinatatawa ini na diri kuno sobrang ay ang kahigpit itong borders magpakita ka lahing papel baga nakakahunahon na kita bangin ini mga pikit era papel pag sering pa herhigpitan daw di ini nga mga LSI labi na ini nga mga LSI. O diri nga mga coordinated dapat ini igin at tinatambay anay di daha border tinatawagan itong era dadat nga ay dapat kasi kamo pag galing kayo ng Luzon o labas ng Region 8 nakikipag-coordinate kamo itong iyo LGU or iyo barangay nga aabtan para namomonitor kamo pastilan daw. Diri kita yan ang panahon angay inin paturapakla o iba na rason la kay taga didimang kuno hinihit amon lugar kay nga bawal na kami sumulod diri kamo gimbabawalan pagsulod kailangan lang sumunod hito na aton hitong protocol ay may da kita igin papasunod nga protocol darahin nga pandemya kay baman kung nagkakaproblema kahit timlawas damay-damay man di ba. Asa rin ka ba nga itimla ka lugaringon itong nagmamaniobrat yung kalugaringon hinasasakit ka? Di ba lapid itong gobyerno? Pag naora-orahan ka, waray-warayan mo, damay itong gobyerno, di ba? Mga ngaraw kaya na himbulig, makadi ka gobyerno. Tapos pag magbubuhat itong gobyerno para hindi ka kaopahit yung kalugaringon, baga parparo kahit baga, di ba? Tinutulungan kita itong gobyerno, gimbubuligan kita itong gobyerno, nga maging na safety kita. Masiguro naton, di man naton maiwasan at least malilimitaran, di ba? Para parehas ini mga gasangkayan, hininga pagtaga-vaccine. Damo itong nanahadlok itong pagtaga-vaccine. Ano iton makaharadlok? Sige daw. Hain mas makaharadlok iton COVID o iton vaccine?
nauna na ito na aton mga leaders ka vaccine. Ito na mga health health protocol. Mga ano naton health workers nauna na nabaksinan na. Aton mga doctors Para mabusog okay man hera. Ngayon gimo-monitor man kita ito. ang tinig Oo, para kita inin maka ios ng malaya nga diri kita nag-aalang kula dahil ibang bansa di nadto kagabi naging kikinulawan nga video. mga Oo, silya. as in waray na bisan na unface mask nira wara na normal na herang nag-register lahat sila kasi vaccinated. Pusok si Kwat. Lahat sila vaccinated. Dalay nagbibingkil. Mahulog hatiin. Mahal baya itong vaccine ha? Bangin niyan ha orhe wara na lugod libre iton gobyerno Lugto. palit na kamo. Alukso it's. Baga tapos gawin na. Oo, ini personal opinion ko na ini ha. Oo, kasi dire in harayo nga hinanabo nga pwede no vaccine no travel. Or pag didahiton mga dagko nga mga establishment sa mga mall, bangin umabot iton panahon nga diri ka makakasulod ngadto kuno diri ka wala mo maipapakita nga vaccinated ka na, di ba? Tanong ni Ate Indang, kuya nagpa-vaccine ka na? Maianak nga vaccinated. Ikaw Ate Indang, pa-vaccine ka? Hindi nga mag-asawa. Ayan, damo man iton baga damo naman iton mga vaccinated. Okay man sila. Ay pa man kita Nira. nabaruan nga. Para mabusog Anyway, di kaging babantayan yung mga sugayton. ang tinig ulala. Para pareho man la ito baga ano yun eh. Bakuna lagi, bakuna. Di ba? Kabataan naging babakunahan. Ano mamaso, sugahiton. Silya. At least di rin nahira mga ora-ora ang mga anti-polio, anti-sugahiton, di ba? So kita nga mga kalagsan na Budla. ara-ora ka ba makalagas siyang ka tinawa ni Lolo. Kita nga mga kalagsan na parehas la ito nga kwenta. Kanang COVID kasi para ligtas kita ha COVID. Pero dire correction nga na di ka na magkaka-COVID. Usala ito na iginataghaton nga assurance, dire na kita maora-ora once nga tapnan kita ng COVID o dangpan kita ito nga sakit. Di ba? Sige na, papabaksin na kamo. Inidukot sa. Huwag nating sayangin ang pera ng gobyerno, ang tulong ng gobyerno. Kayo kita hit nga aton mga mentalidad nga mga atras abante. Oras na nga nihin mga remalaso kinabuhi. Parehas sila ito nga kwenta. Sa problema man ganin na aton danay kay kung kailan huli na ang lahat saka tayo nakakaisip ng tama saka pinagsisisihan natin. Kailangan muna hitabuha aton saan o kita baga tumuod. Nakadanay mga ganyan ng mga mentalidad. Ang binubuhat. Sa rin pa, waray mat karakter at desisyon mat nim adahalagad. Baba. Para Para kita damay tumayhi mo. Kung ano ti mo prinsipyo, asya ti mo gusto pabton adahalagad. laki. Pero tandaan mo kaibigan, lahat na ng pamamaraan ginagawa ng gobyerno para po tayo ay matulungan. Abay nira. It's up to you kung gusto mong tulungan ang sarili mo o hindi, walang magagawa ang gobyerno. Ang binubuhat. Huwag lang sisisihin mamaya o ninahaorhi itong gobyerno. Pagka mabuti na takna, ito niyo mo kinabuhi ka pagkikinahanglanon mo tapos waray na ngayon, di na. Diba? Pareho latit gugma mga kasangkayan. Adanganit iyo mga kamot baga natapon ka kay gugmaon kapa baga gimbabali waray mula. Mabot itong punto nga binubutlaw na iya dire na niya kaya. Talagang baga feeling niya inin one-sided na la itong gugma nga natatabo. Saka mula marirealize itong iya importansya. Mahal ko pala siya. Importante pala siya sa buhay ko. Ano pa, adto na tibang nga mga kamot. Kasi pinabayaan mo. Di ba? Ganyan. Ay nako! Hi kay Lia! Lia Mi! Kabaging Ababaw. Good morning sa iyo. Ay, great ko no hiton Ababaw family tapos Kabaging family di da barangay 7 Kinapundan. Greetings ti kang Lia Mi Kabaging Ababaw here in Doha, Qatar.
Hello sa mga kababayan natin dyan sa Qatar. Liam, pakishare po yung video dyan sa mga kasi natin mga waray-waray ha. Para maibsan man lang ang kanilang pangungulila sa kanilang mga mahal sa buhay, didiha probinsya itong Sinarangan, Samar. At para lagi kayong updated sa nangyayari dito, ayan, lamang po kayo kay Kuya Wens every morning, Monday to Friday, alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. Hi kay Blue Sapphire, sa rin ni Blue Sapphire, mga Hawkids kuni style. Siya man. Ay, Sinovac yung kay Ate Indang. Second dose ka na. Lahat na, okay ka na, lahat na, ubos na. Kasi kung naka-second dose ka na, congrats sa'yo. Ay, Sinovac, slight lang, sabi ng mga friend ko, di ba? Oo, ayun, slight lang daw yun. Ay, kay Hinerbal Boy na. Hinerbal Boy na. I-message ko kagabi, Hiner, naka-schedule ka for vaccine. San ako no, sir? Friday. Sir, masakit akiton nga Friday. Grabe siya. Maaram yan kung saan o yan nagkakasakit. Nanonumdum akan elementary ak. Nasarit akan Ma'am Camposano. May teacher nga Camposano, didiha Mercedes ang elementary nga, buutan. Buutan lahiya, mahinay lahiya magyakan. Baga kaya ko lahiya ang anak, ma'am, pwede umabsent buwas? Kaya ano, mag-aano ka? Ma'am, kay masakit mo utak ulo buwas, ma'am. Ikalawsing nga rason ngayon, manlilibas lang ngayon ang kamitan ng mga sangkay. Mamumuhala kami ang libas, kay babalik naman papel. Utak ulo buwas. Hello Kanhiner! Shout out ko nung adto yan na duty hitong TFK crossing ang mga guwaping sering ni Hiner Balboy na. Para kayo trangkaso. Pakabati lang kagabi ang vaccine diretso lang nag-out ang lawas. Blow sa fire, agidoy ko no, go hikunabs. Han ano ate? Anong ginawa ko sa'yo? Binato ba kita? Maupay ko no kay maaram kat schedule ko no ka magkakasakit sana all. Kaya kung maaram lang kita kung saan o kita hindi magkaka-COVID. May schedule ta kung saan o kita hindi mapabaksin. Ay naka. Mga suki. Diliwat hi padibabi. Undawin na hiya nga taburunggan para hiton vaccination. Di ko na mabalik ko na hiya kamay dangay ano niya hiranat uninat alauna. Mamay kalay nga mga trabaho nga mga tao ba daw. Ako nga ni, hibaro ko lahat to nga may nga babaksin ako. Diretso naktangguan nan masok nga nakhala high blood ak. Pero pag natusok na, okay naman pala. O, di ba? Kaya. Good morning, Kuya Wens. Pabati nga di haamon ng mga relatives peoples of Aguinaldo. Republic of Aguinaldo. Nagpaka-on era mga radyo. Salamat Kuya Wens and God bless us all. Sir Gutierrez Benje. Ayan. Ay, kumusta nga dakan Kalikoy? Duty yan ay Kalikoy ano? Kalikoy. Duty kaya na? TFK. Oo. Baguin hiya nga TFK. At ngaran ni Kalikoy. Ngalimot ang ngaran hin eh. Taga di dahin ha Benje. May ada XR. Ayan, atensyon para itong mga piyos pa din. Karoyag magpatore ha, yan ang abulan hininga Mayo. Iton Our Lady of Guadalupe Hospital, General MacArthur Eastern Samar, magkakamayada hin tinatawag na summer promo para han mga medical nga serbisyo. Tama niyo binati, mga medical nga serbisyo.
Magkakamayada gihapon hira promohan turi. Ang dati nga presyohan turi in katunga nalaan babayaran. May ada libre nga medisina nga igahatag. Kon may ada ka mo ipapaturi, 50% na ang babayaran. Kadinala ang hospital pag-inquire ngan pagpalista para ma-schedule kung saan o ang pagpaturi. An amon gihap ginpapahibaro an nga tanan nga makadiha ospital nga magsunod la kitahan minimum health protocol sugadhin pag tulot han face shield and face mask. Pagkamay adahin social distancing haiba samtang aadiha sa Kuban Hospital. Ang nagpapahibaro o LGH Management. Ikaw lolo, nagpaturi ka na? Aray, baday. Ay, bayabas lang nga ginusang katapat. Ay, apalpag pa nga amon. Dere, ugad yan ay. Ito nga mga injection. Amon hali nga panahon, mga kasangkayan. Oo, sasamsaman lang kami hindaon ng bayabas. Tapos pinapalpag, oy. Tore ka na, waray na tahi-tahi. Oo, ito na area na ba daw? Injikan ka na, hadlo ka nga di pagpabaksin. Tusok man lang ito, nasay pa ito magpagpatore. Pero anyway, kay katunga na lang itong babayaran, pwede na ka magpatore itong mga piyos din ah. Ay, akong mga kumpare din ang namamati yan ah. Panipi ko, tori na daw lang. Nandamay ka pangaran. Kaya ako hindi mahugot na kumpare. Oo. Pero kaya baga maghusay ng mga gwapo itong mga anak, siguro to rin. Okay, siya ito. Basta maghusay ng gwapo itong mga anak, mga turi ito. Salita na kulawin na daw lasang kayo, Wes. Gwapo ka daw, ano? Ang kakano? Kahit akon pagkulaw. Lang ko man siya, nga diri ka gwapo, kaya ikaw matakalugaring. Blue Sapphire, kami didiwiting nala, basta palista na kami. Municipal Hall, kanan vaccine, very good Blue Sapphire. Ayan. Kailangan talaga naka-vaccine ka. Good morning, Team Sipampam, Liniel Lapisora, Agapan, May Palmera, Annalyn, ginsunod mo manggain ate Mabs, parehas hi Annalyn, ngan hi Annalyn. Hi ate Ana Del Sual, hi ate Marisa, hi ate Minerva, parot mga kilala ko ng gimpipinan ngaranan. Pamahaw na kang pandesal. Ate Mabs, ganyan. Ganito lang po yan. Itnae mo pinanggrit yan na ang mga kasangkayan ta. Maaram ako nga higugmaon mo iton hera. Maaram ka iton era trabaho, babad, nga danay nagkakagagabihan, kay uta ka hito dida. Nag-o-overtime. So, maano mait Ate Mabs, kumbaga magpapapromo ka naman, paparadaan mo hera nga tuhin 1.5 ngahin pandesal. Tapos sunod ng mga panahon, tataymingon mo aada ako sa Kapitolyo nga magpapadara ka naman para naman mahiagom ako hiton nga emo mga yatot-yatot, mga buaya. Ada na nagkatitirok na didat bakery ni Ate Mabsit nga mabuaya. Yung mga yatot. Ate Mabs, bangin may damo dat tinapay nga ano pa daw ini nga nasa supit dugo. Lahat ng klase ng hayop, aadahira. Itira style iton iya mga ira bakery ni Ara Ate Mabs, AJ's Bakery. Itira ano dida, mga chef hinhayop, pero tinapay iton. Di ba? Kaya nakaka-enjoy talaga. So Ate Mabs, maglalaom ako nga mami sa ako ni Ate Linel, may kaupod nga picture nga nagpadara ka nga timpandesal haera nga libre. Aram ka naman nga ng mga oras, ay ini nga mga panahon Ate Mabs, mga indigent pa kita yan na. Pare pada nag-CE ano Ate Mabs. Mga indigent pa kita yan na. Good morning, Idol. Kumusta good? God bless. Kunching assist you. Oo, thank you din sa iyo, Idol.
Morning kay Sir Cas Flores. Good morning Kuya Wens. Happy Vesper Day of Barangay Tagbakan. Oo nga pala, Vesperasyon ng Tagbakan. Oo, maupay nga Vesperas. Oo, sabi ni Ate Mab, sure, Seringla, tungaw, kuno mayda. Tinapay, ito na Ate Mabs. Pangitaadot mga sako, ari na nga yung tinambak. Ate Mabs, dapat kuno is EJ Bakery ang igingaran mo han imo bakery kasi mga hayop man dapat Zo Bakery. Burungan Zo, may Manila Zo man, ikaw Burungan Zo Bakery. We offer exotic foods. Dikat ja. Ala ka Ate Mabs. Nagkukulaw hilinil o nag-reply, love you kuno Ate Mabs, miss you. O, ibig sabihin yan Ate Mabs, kailangan mo nang ipadala ang pandesal ngayon doon mismo. City. Before makompleto sila para may agahan sila doon sila Ate Anali. Yan. Kailangan busog ang umaga nila. Sige, aminodo anay kita. Para Marisyo.
Alright, ayan. Okay na. Nakagjot siya na kamo. Nakagpahulas na kamo. Ayan, so po din nag-message sa aton. Oo, kung maray ka mo ka-inform han aton mga coordinator di da Llorente ngahin ha Hernani, bangin na mamati ka mo itong mga beneficiary na ha. Oo, kay bangin kulop nga adlaw na-inform ka mo ni Jess han aro agap pa or ni Banjo sa Llorente. Bangin ka mo na-inform ka kulop nga magkakamay dahil na payout han mga confirmed COVID. Oo, tama adto kasi ang primero ang schedule nga ginhatag haamon nga amon nakarawat inin eksakto ni schedule tumo yana kunta nga adlaw. Oo, kakulop iton. So pita 26 tama ba kay na kaduungan ang kakulop na kadto ha norte. So tabok-tabok man lahera. So yana dapat ika 26 ang schedule han Llorente ngan Hernane. Na
ano nira kagabi kakulop hankulop na may nga andungan nga aktibidad inin panbakuna. So pag schedule yan na vaccination para na mga taga treasurers heraman init na kapot itong kwarta herama ito na duhol hayo. So dire hera makakaupo dire hera pwede yan ang adlaw kay dara nga mapabakuna hera yan ang adlaw. So, patapos ito ni Raturuki, madiskanso man ito ni Hera, mga 24 hours yata, so gahit na waray trabaho anay, diskanso Hera. So, ma-schedule Hera kung saan o nga adlaw nga haw, mapahibaro na la Hera nga haw. So, kung may dadila na mamati nga mga beneficiary, HR nani, labi na HR nani, kinaabot naton klarado at aton signal. Pag isumat-sumat na la kamo, direct naman kamo pwede pangaranan kung mga Hera o kamo, sugad ito na instruction ha aton ito na DOH. So, pag sumat-sumat na lang ka mo, dire madadayon ang payout. Bangin waray ka mo masareng ni Jess. Kasi alas 5:11 na ako didingani, didin ako alas 5:11 ako naka-receive. So, masyadong apot na nga oras. So, may posibilidad nga dire ni Jess maubos hingka informare ang mga beneficiary. So, anyway, may naabot man kamod amon signal yorente ernani kung namamati ka mo para diri baka mo mag-all ngadto iton vinyo ngayo kakadtuan. Para lainin kay makuri kung maguguol ka mo ngahin syempre sakripisyo kaya yon mga importante ni yung buruhaton iyo ginpabaya para makakadto ka mo ton. So kung may ada man baga matokso na himpagkadto adto mga upland barangays nga diri kapamatihaton or waray maabot ni Banjo or ni Jess. Oo, ada karawatan na gadla naton itong baga itong hiya nga pangarohin pasaylo nga dere mga dadayon. Kay parang sure ako takalugaringon nga dere talaga ada mauubos. Labot la kon mag-text brigade. May ada mga JC pero pamati ko kay ini nga beneficiary dere ini dito mga PPT, mga provincial paid teachers nga may mga JC. Ini kasi beneficiary warahin siguro. So baga itaton mga coordinator inuusa-usagod ininirahin pagkadtua labot la kon magamay nagahagran nga kilala kay pila sumarang that coordinator pakitugon na laliwat kan kuan kay ada man ka man nagaharani takahin hagrayo. So parang bisan lahin magnapulo lang nga beneficiary nga halimbawa lang example tapos bublag ng mga barangay tiba upland hadto nga mga oras nga nag-chance diri talaga inin makakaya hit aton mga coordinator ang pagtag-usa-usaon kamo pagkadto. Di ba? So ayan, maupay na lang ang mayada kita radio station adihi Sangkay Winds para kaalalay hito naton mga coordinators pakapag-disseminate itong mga impormasyon. Kaya saring ko pa mangani kakulop, di ba? Nagsaring kayo nga labutla kon mayada mga pagbabag-o, di ba? So, kasya na ini, sugad na hiniya na. May mga pagbabag-o ngayon, nangalantan nira, daramang gudit kabisi, ito na aton mga nag-oopisina, at aton mga nangangapot hini. Kadamo iton mga payout nga nahitatabo, yan ang mga panahon na probinsya, ito nirangan Samar, magkadero dimulain ng mga programa ni Gobernador, itong Treasury Office, itong kabug-usan nga na-release itong kwarta. So, hera, bisi-bisihan hera. Nangalimtan nira nga mapabaksin ngayon hera yan nga adlaw. So nakapaggawa siran schedule kanan yan nga adlaw. So diri man pwede nga unvaccine i-postpone. Priority man unvaccine. So mapabaksin hera anay postpone anay ang payout until further notice. Mapahibaro na lang ito nito yung mga coordinator. So ayan ha. Didahabot to iton Hernani nga Llorente, pasensya na po. Dere madali yun iton iyo payout yan nga adlaw. Bangin dere ka mo na nootro ko bangin dere ka mo na abot ta usa-usa anaton mga coordinator kasi kulop na ini tigda ini nga mga pagbabag-o. Amo na sinesa rin kakulop nga labutla kung may mga changes nga matatabo. Okay? Kakulog mga adlaw mga kasangkayan habungtuhan kan abid nanhataghan ng kanan COVID beneficiary para na recovered 5,000 uniform man ini mga kasangkayan. Tag 5,000 dito habungtuhan na
kan avid po kakulog nakapanhatag hera. So asya na untad to dapat nga isa susunod na hera an ngan hinaman ha norte yan na kuntang adlaw kaso waray man madayon kay dara nga for mapabakuna an aton mga taga treasurers. So nadidto kakulop hakan abid an aton mga kasangkayan hera Ate Anadel hera nga tanan didto ana mga taga PSWD taga Provincial Treasurer's Office para han mga beneficiary han na confirmed COVID guys didto ha era. Bali tulo ini kakulop ano kan Avid, Dolores, ano pa tanong sa? So Dolores lada kay halo darodam an Dolores. Oo inin kundi kita nagsasala gin barbarang kay dadi. Mga Dolores kay hagrayo kasi init distansya. Ngayon, kumusta nga ito naton coordinator dida ha Dolores ano? Aton aktibong coordinator dida hi Levi Rivera. Oo, salamat na pag-assist ito na aton mga personnel dida ha PG ha Kapitulyo. Dako talaga ito na ginagampanan nga papel hito naton mga coordinators. So damo nga salamat iton iyo baga siring paman waray pagkabutlaw pagbulig pag-assister. So nga kan Sir Levi Rivera iton coordinator naton hiton Dolores ano. Magandang morning po sa iyo. God bless nga na tagang kapahin na maabtik nga lawas para padayon iton na bulig. Padayon iton baga inin pag-pasilitar ta itong mga programa itong probinsya. Educational assistance daw. Waray po payout itong educational assistance. Dere po ito pinipi. Kuan po iton assistance po iton may ada ito requirements i-secure mo iton requirements. Tapos pagkanto ka ha opisina itong PSWD. May kita yan na pinambuligan na liwat hini nga pagtaga educational assistance po. Pero personal po talaga ini. San ko no itong payout itong educational assistance. Dere po may ada ini mga requirements. Sandali dito na kanan World Health Organization naka-live pala. That can address the challenges that I have outlined. May da po itong mga requirements po. Itong PM kita mamaya ate. Kung gusto nimo. Ayun kinukumusta gyap may naton usang aton kababayan nga pumarani nga di kan Kuya Wens about yung burial assistance kumusta po papel nga ginpapakumpleto ko. Kung makumpleto mo ate mapupwede yan ang Biyernes para ma-process naton
Oo, maano naton makakadto kita ha Kapitolyo. Oo, taga dinhi sa Salcido nga area. Oo. Kumadiha akon inin nagpa-assist na parahin burial assistance daw. O pinaagi ito natong programa so kaya bubuligan tayo niya pero adi Merkulis na ate, kumusta? Ano pa itong problema? Paki-update ako kung ano itong mga kulang mo pa. Kailangan mag Biyernes before matapos ini nga semana, inin makakadto kita para magamit mo ito. May daliwat kita inin usaliwat nga kababayan nga lagas nga masinalakit nun mga kasangkayan. Ining nag-uusaan lahiya di dahiton balay iton iya mga anak waray dinhi adto kuno ha Manila. Ini en taon nga lagas mga kasangkayan bisan nga ni iton iya inuukyan wara ini kaayad na as in ada na lahiya nakadanay kuno sareng hiton iban dida nga aging pamakianhan naton. Inin dinahatdan na or dinudulhan hiton mga residente or danay kuno pirang kagawad na duhol. Oo, para inin makakaon. So may ada naton igin ano nga assign nga tao or yes na dire yang aranan hiya para hini nga lagas nga mabuligan inihiya dida ay matagan naman lahin pagkaon grocery. Oo, igin pakihanay ni naton ha PSWD pwede hiya dida hiton food assistance ano para naman lainin makatagamtam hiya himbulig tikan hiton gobyerno provincial ipinaagi hiton mga programa ni Governor Ben Evardone. So ginapapasecure naton iton aton ma-representar nga tao pagkuha para matagan. Pwede gani niya ako nala personal pero mas maupay kung di dahil itong barangay may ada ini maaktibar. Oo. So usang kakopyahan na social case study report. Ngahin duhang akopyahan barangay certificate of indigency papakuha naton ito hiya. Valid ID hiton mag-process. Ngayon kung may ada ID hiton hiya hitong lagas pwede magpa-xerox kita mausa gihapon. Iyala. Tapos inin budgetary requirements. Amula ito hiya upatla kain mga kasangkayan para hiton na food assistance. Nga dihinin ato nga kabugtuan nga waray-warayan na linilisuan. Oo, bagadiri kita nakakatuod ano mga kasangkayan nga may da kita mga kabugtuan, mga anak nga parang napapabayaan. Oo, pasensya na kamo hiton akong term maging gamit, napapabayaan. Kasi di ko marang kung ano pwede naton maitawag nga. Siyempre, may mga anak hiya, kaso may mga pamilya, may mga sariling problema na yon, may mga inaasikaso sariling pamilya na yon, pero waray din inihiyang usang bugto naton, nag-uusaan la di dahil sa nga balay. Itong problema hini masanilakit nung pagod kuno hiya danay inaabot hiya kuno danay hinmaraot nga lawas nga nadanay gid kuno hiya gindudulhan. Di dahiton barangay mga kagawad iton iya mga umangkunan kuno nga saring paniya agrayo na ganyan nitong pero salamat kuno Ginoo nga may dapahaya nag ganito ganyan. So makalulooy mga kasangkayan. So ang ginawa natin kung pwede naton hiya masulod di ha food assistance ring hiton na PSWD pwede hiya ha food assistance para matagan yahin na pagkaon grocery. So ayun amo iniya na iton aton pinakaorhing tututukan hapag kaya na nga mga panahon anay kay ini para haak o para laha ako kinahanglanon ini priority ko ini sa mga sugad hinihaira. Mga kalagsan na dapat may ada hini usala nga lugar, building, area, compound nga nagaalaga hin mga sugad hini nga kalagsan na. Hamanila may dahin ano. Di na aton I don't know wala akong nalalaman ano ba tawag hini.
home for the aged, mga sugahit. Oo, dapat na para na atiman inihira. So, salamat dito na atong probinsya nga may kita mga programa nga suganhin nga makukuhaan naton him pundo, makukuhaan naton him pamaagi, may himuan naton him pamaagi. Nga ito naton mga kababayan, aton mga kabugtuan nga suganhin nanginginahanglan in mabuligan naton. Diba? Kasi kay kun akula personal may dakula kwarta. Oo, inin kaya naman naton gawin ng paraan, palitan tayo ng grocery, mga ano ini. Oo, di ba? Kaso otro man kita daman hinisaring ko pa kanina kan Ate Mabs, indigent man kita yan nga panahon. So wala tayo magagawa kundi ang tulungan na lang siya nga makatagamtam hiyatikan provincial government hin ano man nga pupwede mabulig para hayya. Ada may bangin may dali na gusto hayo bumulig maghatag hinihaya. Inin i-PM la ko niyo kay PPM ko liwat it impormasyon para kamo na lang maglugar ng liwat paghangad to. Ayon yung paagi ha akon bangin ak ma-issue. May dako sangkay nga amo ini kinakarar niya ang pagpinambulig. Ate Mabs, di ba? Nagkinakarar niya ang pagpinambulig na issue logo hiya. Amo ini problema kay may mga tao nga di ka na nga ni nakakabulig magkasi tao inaasay mo pa pag pinakaraot hadi nga mga tao nga namumulig lugod. Salit ayaw ko, ha? Kung gusto niyo bumulig, PM ako niyo, igahatag ko impormasyon hining tao, pwede kantoon na lang niyo tiya barangay, tiya lugar, kamo personal tumatag. Ayaw na niyo haakon kay mahirap na. Oo, may leksyon ako, may mga kasangkayan nga amo gapit kinakarar pag pinambulig. Oo, usa na hindi didihi Ate Mabs, badaw. Kaya nagraot good. Issue logo hiya hindi baga diri tahapan gin ano pa mahirap na pero mao pa la kay always ready init amon mga mentalidad it mga sugad na sitwasyon bisang kun baga diri kami inaagian hingko wadanay hiton baga parte mga donasyon la adat mga resibo adat listahan ng mga pinagkagastusan kay inaandam ito namon kay bangin dodo niyan ha orhe maro naman kita diri kita ditakapot iton dalagan hit mga unaw na itong tao baga bisan nga ni kung sige-sige at pag pinangaro yung bulig para makapamulig kita liwatin kasi tao gadanay damo pa iton issue ha aton nga baga ano kunog pinangaro ka man waray mga yan iburulig. Oo, ginihimo talat at kalugaringon nga tulay ngadto iton mga tao nga nanginginahanglan. Pero diri mait naton maiwasan nga may tao nga diri good iton imo maagi. Kaya I don't know, bangin gusto nira nga herala iton baga. Kung gusto nira nga herala itong baga kikilala nga nabulig. Bakit di sila gumawa ng paraan? Inaasay lugot pag pinakaraot hali nga nagpipinambulig. Mapay panganin nga yung mga tao kay waray-warayan hera gumagawa ng paraan para lang makatulong. Ikaw na pumupuna, kumusta ka naman? Di ba? Problema din haton kay may ngani civilian nga maghimong pamaagi para lang makabulig mai-issue. Mga leaders, mga politiko man ngani daman it maghimong pamaagi para makabulig mayakan namumulitika. Saan ba tayo lulugar sa mundong mapanghusga? Sa mga utak ng iilan dyan na walang ginawa kundi ang manghusga sa lahat ng kanilang mga nakikita. Dere naman nga tanan ito naton nakikita bagabase iton aton mga matala pwede ta nahusgahan ito sa katao. Iba dyan ano lang yung mapansin, ano lang yung makita, ano lang makita sa post, ano lang mahibatian, huhusgahan ka na kahit hindi ka namang kilala personally, di ba? So ayan ang sinasabi ko kung gusto niyo makabulig hininga tao nga akong ginisisir i-PM la ko niyo, igahatag ko itong complete address, info, waray hiya po, cellphone, pwede ta ka mo obdan nga dito, pag lugaring ka mo paghatag. Ay, may koleksyon itak ibang mga kasangkayan nga parihasin it pamaagi para lang makabulig. Although akon naghimo nagakinihin paagi ang pagtaga A4 band paper hadi. Waray man ako
ako nagkwenta, wala man ako thank you. Siguro, salamat ang pagtapon. Naabono pa mga niag. Puro kalipayan ko na lait. Parang counterpart ko na lait. Nga maabono masakripisyo Yun yung pinaka-counterpart ko. At least masaya ang puso. Magaan hadamdamin nga kahit sa mumunting pamamaraan, nagiging instrumento kahit yung makagarahong nga makabulig kahit imig kasi tao. Asya na lait itamon baga kalipayan kami nga nagpipinangaring bulig para makabulig kami ha iba. Oo. Iniisip na lang namin mapagaan itamon loob nga thank you God ginamit mo kami nga instrumento para makabulig kami hitamig kasi tao bisan kun waraan namon. Diba? Asya baga maraming salamat gihapon hiton makagarahong hi Governor Ben Evardone. Oo, madali-dali ka makakadaraon makakaarong bulig. So malakas ang loob namin nga bumulig hayo sumuport para matagan ka mo himbulig nga iyo kinahanglan. Kaya aram kami nga abredo itong portahan itong Kapitolyo, yan ang mga panahon. Damo itong mga programa. Ayun, pag abot haamon talagang iistimahon ka mo namon. Diba? May kamera na iton nga inurasan ko. Bawat tulong na ginagawa ko nga makadto kami sa Kapitolyo, inuurasan ko talaga Sige daw, pira kita ka oras sini nga magpa-process. Pag kompleto ang papeles mo, matagal na ang 1 oras. Pero dahil bibiyahe ka pa doon, pabalik, magkaka-istorya pa ka mo dito, kung ano pa, mga pupuntahan, inaabot ng 4-5 oras. Pero actually, yung processing doon, dito mismo, pag istoryahan lang, hindi aabot ng 1 oras. Napakadali. Labi nga mga approachable ito at mga opisina nga nanlilingkod. Like Ma'am Josefina Paligutan, accounting, budget, opisina ni Governor, mga board members. Yun nga lang, minsan may mga board member na tumatanggi kasi wala na daw silang budget. Ubus na. Okay lang yun. Anyway, kay board member Jimmy T, hindi pa ako nabigo niyan. Oo, pinapasok ko yan. Tinatawagan ko kahit nasa Manila, kahit nasaan yun. Board, mapay nga aga, mapay nga kulog. Adida na may kuupon. Kanan sige. Patawaha ako tak sekretary pag abot mo tak opisina. Oo. So, hindi pa ako nabigo kay board member Jimmy T. Maraming thank you, board member Jimmy. Sana lahat ng board member tulad mo. At kay Vice Governor Maricar Season. Oo. Ang selfie girl na Vice Governor. Pagkikita ko yun sa selfie kita dito tak opisina. Vice Gov. Isa pa to, hindi pa ako nabigo nito. Sabi niya, Wens, pag kinulang iton, balik nga ni Hakon, pupunan ko. Yun din yung linyahan ni board member Jimmy T. Itong dalawang to, asala hatanan ko nga gininaroan ng bulig, di na pala kini nga dudo haga hindi bumalik sa opisina. Ay, oo. Yun nga, parang hindi ka tinanggihan. Oo, madagmit. Tapos sabihin, sige, pag itong iba, kay waray naman good talaga budget, sa rin ni Mano Jimmy, ni board member Jimmy. Waray man talaga nahira budget talaga, ngaungod, ubos naman. Kasi mas madamo siguro pera na araw. So, balik na laha akong pag kinulang iton. Ganon din si Vice Governor Maricar Season, Gutisan. Okay. Waray naman good talaga, itira ungod ko nung budget, mag-aano man kita. Pag pagkantuan ko ng opisina ni Governor, pag kinulang pa, kumpara ihatag ni Governor, balik nga diha akon. Pag abot ang opisina ni Governor, makita dito Ate Judith, pipirapat kulang. Sige, kan Governor na ito. See? So di na kami bumabalik doon. So maraming thank you po sa mga napaka-approachable na mga linalapitan natin pagdating sa tulong. Governor Bin, higit sa lahat, maraming thank you. Kay Vice Governor Maricar Season, kay Board Member Jaime Sumigante, Mano Jimmy. Sanay ako kay sa Mano Jimmy. So ito Jaime Sumigante. So sila yung tatlo na madali-dali kung hindi ako nagbabalik talaga nga negative. Always positive. Yung iba, yung minsan kay Board Member Alvarez, Karen Alvarez, nakakakuha ako doon lalo na pag-aadahimana. Dito na lang ang aranan, ate, bakit?
Kay board member Karen Alvarez nakakakuha na bakit dito danay ay kaso malakat niya sekretary. Hindi ko na abtan danay. Board member Annabel Capito, isa pa to. Oo, mabait din to. Madali-dali gihapon ini nga na ruan tayong bulig. O yung yung nasa opisina mo, board member Annabel, yung maganda. Alam mo na yon, Ate Annabel. Ay, board member Annabel. Ito tsambahan la inilwatera aabtang kot era mga sekretary dito. Salit amo itong ini-schedule ko, yung mga humihingi ng tulong sa akin. Utak-utak lang to eh. Oo. Kasi yung mga pag-abot ng Friday, session ito eh. So, pag mag-process ka ng AX sa Friday, malamang andun lahat yung mga board members. Di ba? Kaya sinabi ko kanina, dito sa tinutulungan ko ngayon, sakto na to, dapat mag-Friday, andun na kita. Makompleto natin yung mga papers, ang ipapakompleto ko para smooth tayo doon. Pinapalingkod ko na lahat, hera, di ha ubos tak binubuligan. Dan nalaka mo, sige ako nalat masaka. Ako na't magtatag-usan niya, era. Di ba? At least, counterpart, pagod, pawis. Yun na lang, sa pamamagitan ng ganon. Thank you Lord at ginagawa tayo na ginihimuak niya, ginagawa tayong instrumento niya para makatulong sa ibang tao. Walang-wala naman tayo. Tayo kita baga nakadanay God, nakakabuling, nakakahatag, pero kasagaran waray. Okay, good morning, Cancer Barry. Barry Greffel Tolentino, PHO. Anong ginagawa dyan ni Tintin, Sir Barry? May pa-selfie pa sila ni Tintin. Oo. Si Sir Barry Greffel, nasa PHO siya ngayon. Christina Kiminales Ohano, good morning, Kuya Wens. Mag-greet kami. Happy 70th birthday to our Nanay Lola Vicenta Kiminales Carpio, Barangay Santa Margarita. Wishing you many more birthdays to come, Nanay, and good health. Always stay strong. We love you, Nanay, from your loving ano to? Ay na, nahirayo, at binirik. Na-scroll. Adto pa, may inabot pa. Nirarayo ka na ate, hanad to. From your loving mga apo, salamat po and more power. Kuya, request la po kamihin birthday song. Ayan, sa ni Christina. Kan Eugene Platino, kumusta di dat imo grocery? Haba biliran ka to? Biliran light eh. Biliran la kunot biliran, dire lite. Sorry. Ay, good morning Kuya Wens. Kumusta po sa inyong lahat dyan? Ingat kayo lagi. Sarang ni Judith Ogremen. Ay, si Judith Ogremen. Kilala ko to. Nag-aral to dati sa Mercedes National High. Mga partner ko iniyahan, mga interpretative dance. Di ba, Judith? May ginawa kaming interpretative dance noon na yung title Sundalo. Pinaiyak namin yung mga teachers na naandun nanonood. Ito yung partner ko. Uso pa hindi pa uso ang love team to. Wala pang nun. Kami magpartner nito, sina Joel Daep. Ayan, si Joel Daep kasi maliit yan noon. Yan namon anak-anakan hinamon mga interpretative dance na ginagawa. Ay, kay Joel Daep, saan kaya ngayon? Sahain kaya na Joel? Hello, Sailo Gahoy, Abuda, magandang morning. Wens, good morning. Mga opay, nahiabot pa ako. Be safe always. Okay, thank you. Bakit? Saan ka nagpunta? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang?
Good morning, Kuya Wens, pakadiha tindahan, mahatag ako. Pwede ate ikaw na lang maghatag. Ikaw na lang magdohol ate yung grocery. Oo, ayaw na haak. PM kita ate mamaya ha, storya kita. Hello, kay Diklaro ni good morning Kuya Wens, pakianala po, may ayuda po ba ang mga PWD? May ada naman siguro. Di pa na updated ko na san o or yes. Ang pagkakaalam ko kasi ako nga ni binulig akinihan una ang pag anuhan mga listings. So may ada ini. Oo, oray pa siguro schedule. Sige lang lahat ng mga nangyayari sa probinsya, pag-uusapan natin every morning dito. Yan, malalaman mo yan Ate Nining, okay? And then, ma-update ka din here, pamamati la permi kada aga. Lahat nga tanan nga mga buruhaton, mga aktibidad hitong province, about hitong mga pambubulig, mga payout, mga ano dida nga mga hinabang. Oo, pag himang rawan ito naton din hipermiha kahanginan kada aga. So, sa pagkaya na po, oray pa kita binabati ini pagtaga PW Day. Oo. Yung dati siguro may da na yan iba. Pero I don't know yan present kung may da inihahaw. May da hinihahaw yan baga ano. Oo, kasi darahong kada mo hining mga programa diri kinaarawag tat mga personnel. So, gina-alternate nira ko human hiton usa nga payout kanan usa nga programa, another programa naman nga o dito na ibang lugar. Oo, dire may nadududrungan. So sige lang. Oo, dinhi pamamati la permi ha atong programa ni programa ni Pangyaw Fi kabakyang nga barangay. Oo, ini nga mga programa iton magiging updated kamo hiton mga higwaos hiton probinsya. Good morning Kuya Wens, regarding po ato nga kanang social assistance, ano po nga request ang social assistance? Kay naka-skid na po ako pagkadto Burungan Capitol pero nag-aalang ako pagkadto Bangin may da pa requirements po karuyag ko po makadto mabaro po ak kung ano nga mga requirements. Ako makadto ka para kalahibarohin mga requirements po. Kikiklaro kung ano tim requirements sa kinahanglan kasi PPM time. Ano nga assistance po ini? Ano nga school assistance? Kaya may da iton school assistance, may da kita educational assistance, ibala iton kanan bulig para estudyante BPA. O hain hito dida po iton imogin applyan nga naging papakian nga requirements ate. Ate Era Ausa, okay? Inen hain ka iporlos ka. O kilala mo Ate Lina Tercio. Oo, yun na lang po. Siya muna kontakin mo diyan para diri ka na harayo nga diha akon. Oo, mamamasahe ka pa nga diha yung estasyon haakon. Si Ate Lina po naka-assign na coordinator dito Hiporlos po. Paki-ano na lang. Or PM kita, pakiklaro kung ano nga bulig assistance tayo mo kailangan, ha? O, PPM kita. Itong mga requirements. Morning, pakigreet daw takon self, hanak pag inupay, han antina para la dere magaganas. Adto lugod ko no natanggalan antina, dinugang nalugod kang haganas, pero bay ila kuya kay bisan ha mahaganas. Tune in lagi hap ak. Wow naman Michelle, thank you. Oo, kaso dire na ak makakapukaw hitakpag anyo kay good ti man la itunog pag hinahinayang ko nala kay dara dire maupay sagap kay nahaganas. Ano? Silver ate hin sigarilyo. Oo, pag nagisi-gisi hiya nga paaro atubang nga paggisi nga dire mabubutas. Oo. Pwede iton hiya ikabit dat antina mo. Or bronze, mga wire. Pwede yan. Good morning kay Maritis Yauna. Good morning sa'yo.
Good morning, greet po ak hatag puro giwan Eastern Samar ha kun umangkon hin happy birthday Christine Gayoso Arsenio. Ngan nga diliwat ha Imos Cavite ha akon umangkon happy 5th birthday Arnel Gayoso Maluloyon. Love you both. Thank you po Kuya Wenz from Imos Cavite. Good morning Kuya Win, sain po or diin po na hospital may da libre nga turi. Waray po yan na libre nga turing ak ni babaruan. Oh, di adin announcement hit kanan Our Lady of Guadalupe Hospital di da Jinmac, dire po libre. Oo, inin 50% discount la po. Oo, 50% discount la po hera. So, kung libre ang tinatanong mo, wala pa po akong nalalaman ngayon na libre. Tagpira ba't pagpatori? Tagpira ba't aro? Kaya ano Kuya Wis ko naman, lilibre ka. Ang bilis makareply nitong isa to. Direct man lilibre ate. Nagpakiana la hadto kaya ate nagpapakiana may nag-message sa ako natin dili nagpapakiana kung haint libre so yan na naman ang pakiana. Good morning Kuya Wens, pa-shout out akong tatay Remy Dadali nga ak nanay Virginia Kabakaba nga aga pa magdinulong tapos ak mga pasaway nga mga bugto nga nangangaturog pa. Salamat from Gisabel Dadali. Happy 71st birthday kan itay Cindy Balbuena. Salamat po Kuya hit pagbasa from Ginelyn Balbuena. Kuya, pwede po ba food assistance iton? Oh, sige ate, inin pakukulawan pagkakadang ko nam iti coordinator nga da. Oo, nga da iton imo lugar. Oo, para makulawan itong sitwasyon hining imo sinisere nga para food assistance. Okay? Okay, scout light hiranay kay bangin may da mas pang kinanglan kung may da tanaman linilisuan inin gawan muna natin ang paraan po yan kung kaya pa naman, di ba? Oo, ayaw naman naton nga ba man kay ada abredo nga tanan so bisan kaya pa gawa naman po tayo muna ng paraan. So ayan, kukulawan naton iton na ano man baga ayan, yung sa Jinmac po may contact number po heraan Guadalupe, waray po. Waray gimbutang dili nga contact number ni hera. So personal ka lang nga mapakadto.
Waray contact number di dito Guadalupe ate. Personal ka na lang makadto pag-inquire. Oras naton 59 minutos na ito nakalabay. Hiton alas 7. Aray na kita oras ha. Waray kita sasabot ha. Hello kay Van Dosina Salameda. Good morning Kuya Wens. Damo nga salamat. Nakuha ko na Okay. Walang anuman. Esyan hiyaan andi din usang abong to. Okay, naaro iniyahing bulig. Tapos igin papasapasahan daw kuno hiya. Tapos baga malibo kuno ang mga requirements na ginahatag hiya. So parang demoralisado hiya nga pubuligan hiya. So mapay na lang nag-message ang anak kaaton. Pinanginano ta ini kung ano nga buligan niya ginbibiling ginaaro. So, kompleto naman ngayon ang papel kaya ano ang papasapasahan pahiyahin mga udida. So, ang ginawa ko, tinawag ko nga ito sa opisina, pinakadto ko inihiya, nga nag-update, pag-aadto ka na hitportahan ito opisina siya ako, text ako, may tawagan ta dito para maasikaso ka. Sugad hiton. So, yan na, okay na nakuha na niya ang chiki. So, thank you. Sana ang itaton lahi ni permiha iyo hangyo nga magamit niyo hin maupay. Magamit niyo hin maupay itong ginahatag nga bulig para kung ngain halimbawa kung ano niyo pinangaro nga bulig kay dara nga asya nga hin sugad hiton kinahanglan niyo o gamit agad niyo hin maupay nga makakabulig good man hayo para para naman makabuligari kasi nakinire-reply nga importante. So, ayan. Mayada ko lang nasusuban nga usahiton aton mga nabuligan nga negatibo an feedback ka ako ng ibang tao. Kasi kita nabulig kita kay makaluluoy it iyo approach sa amon. Oo, it iyo istorya ha amon iton iba dida ha bato-bato sa langit. Diri tayo kang ngaranan. Ito yung approach sa amon para mabuligan ka mo, makaluluoy. Pero may daan namon nabuligan nga kahuman haiya pakakarawat niya hankash. Diri maupaya niya igin buhat. Asayit nga pabalik-balik namon na ginyayakan. Please po kung po pwede. Salapi iton hitong probinsya. Kwarta ito nitong gobyerno, ayaw natong pagkawanga, ayaw natong pagkaragi, hinwaray la mga ano nga pulos nga panmamaliton or ano.
Gamita kundiin an iyo ginhihingyap nga mabuligan kamo kay diri niyo kaya kinahanglan namon him parasin sugad hiton. Didto niyo gamita kay iton makagarahom diri it napiyong. Ha? Mauuwat kami niyo, pwede kami niyo pagtawan, pero iton makagarahom diri niyo pwede paglingoon. Nakikita, nababasa at iyong naunahunaan. Kami, kay mga tao man la kita, di kami maaram kung gaanot iyo paghihinakanon na after hamon. Oo. Itamon la ginihingyap, ginahangyo hayo kung ano nga bulig iyo kikinahanglan. Once nga matagan kamo hiton, gamitan niyo. Hakaangayan kung ano. Asyalat among ginahangyo. Baga makasusubo la nga mababatian namon nga ibangayan, ganito, ganyan. Diba? Damo na iton nga among binati nga dire maupay na pag nakakakuha naiiba ang dalagan. May adangani mismo nasawa nag-message sa akon baga makaluluoy kay inaro kuno ang kwarta haya kinadto kunohin illegal nga bulang topada. Oo, por Diyos, por Santo, kamakangangalas pag naonin usang amay nga parehas iton batasan. Diba? Ayaw po, diri maupay, bisan hino nga tao nga kamaluluoyon hit kasing-kasing, hibarungan nga sugad hiton tigbubuhat niyo, diri na kamo bubuligan, bisan pa ka mag-ano. Sagrado itong kwarta hitong probinsya. Ginsakripisyuhan iton hiton mga tao. Ginbabayad iton nga buhis hininga aton mga negosyante kundi hirapay ni danay lugod na alakbatan diri padanay asyat na tatagan himbulig kadaman. Di ba? Ikamatuoran iton. Kung hino iton may ambag gobyerno pag abot hit mga kalungganayan hirapay napapabayan. Tama ba ako? Sabihin yung ngaling ako kung dit ungod. Kung hino pa it nagkabulig hit gobyerno, nagbabayad hitong buhis, pag abot ha mga kalungganayan, asya pa it kasagaran na papabayan. Diri lapid. Tapos ini nga iba naton nga mga kabugtuan nga nakakatagamtam himbulig, tika na gobyerno, itong kwarta pag abot ha era mga kamot ginwawaldas lain waray pulos. Diba? Pasensya na ka mo, medyo nadala lang ako. Makabibido una-unaon mga kasangkayan. Asya et nga pabalik ko kadirek nakakadirek di ko man hirap pwede ngaranang kunhin o ka kay pag alo ito nitim kalugarengon po pwede please balik ko iton iyo ginahangyo nga bulig pag natatagamtaman ito niyo gamita subay base iton iyo pangaro yung bulig kun nga ini gamita malipayon kami hiton dere kay nagsinakripisyo kami nagintulay kami ha iyo nga makabulig tapos iginwaldas lang yung kwarta baga kami binuhusan ng matagong matubig. Di ba? Mas maupay na lang kung siguro inukdan diretso pamalitin ganito ini palit ini kung ini diretso di tamat pwede syempre era mait para matay. Tapos mayakam paan lalaki. Ano kunot labot kuno hit ni Wednesday nan hibaro. Adi naman inihaaton, kwarta man yung gobyerno, di man iya personal. Tatay, maaram ba kung ano nagsakripisyo? Hiya ko, di rin nakikipagpastikan pag abatit bulig. So, malipay ako, sobra-sobra takalipay, nagiging successful, itak binubuligan nga tao, hit pangangalan bulig. Waray ako hiton labot natural, kaya ada natitiyo kamot. Ita akon la, ini nga,
kung ano, itiyo hingiap, ano itiyo gusto, kaya kamo na daron bulig, gamitan niyo. Diyan kay maya pa nga. Ano't lakot punot siya na ni Winsin Hibaro, kaya di man iniya kwarta nga ni. Kanang gobyerno mang kuno yun eh. Ambot la. Sige la. Maaro pa ka mo himbulig next time. Sa sakripisyo ta ito para mabuligan ka mo. Pagkukuhaon mo lang dating asawa kay kakantumot pada nakakabo. Alright, mga kasangkayan, marin ang itong oras. Oy, mapaypataa din nga mga pampagood vibes. Hi kay Ivan, di dahatabunan, nga nagkukulahay rang kay Ati Dos. Oo, paypahi Ivan, pampagood vibes ni Kuya Wens. Oo, thank you Ivan for watching. Ay, kay Ati Dos mo. Oo, upayat pagbantay din yung grocery. Ati Dos, Kuya Ivan. Oo, inin payat pagbantay dati yung grocery. Ay pag kinauna di dati paninda ha. And good morning gagahap nga kan imo Nanay Lia, ngan kan imo Tatay Mayo, mapay nga morning dida hatabunan. Mga taga Tabunan, Burungan, magupay nga morning ha iyong tanan. Maraming thank you for watching Ati Dos, Ate Ivan. Ayaw ka mapagpasaway kan iyo Nanay Lia, ngan kan iyo Tatay Mayo ha. Oo, itong binta, alam sa Ivan, ha? Ayaw pag pangin dodo, may mapalit dida Ivan, tapos kukuhaan mo binta, antumot ibang tindahan ipapalit. Palitang Ivan, thank you, Ivan. Maraming thank you. Atidos, thank you, Atidos, for watching. Yes kuno lolo Damo't akit kilala nga baga magkakaiba na ang batasan han mga suportado na hit ka ng gobyerno mga may sariling hugot siya. Okay lang yun. Good morning Doc, paki-hi ka al Madam Hazel, ak Madam kuno Hazel. Adi kami Tacloban naglalalaag, edi wow, sana all. Pasyada pa more. Mag-walking nga ni kamo nga da ni inina. Hey, ina na J tayong, anak ni Boy tayong. Kan Nigel, ngan kan Dance ninyo. Good morning din sa inyo. From Nina. Sa lahat ng mga nanonood sa atin, maraming thank you po hayong atanan. Mga nagkulaw haton dida ito na live Facebook. Maraming salamat. Mga abroad dida, labi na kamo dida. Ang namibingaw nga diha probinsya at Eastern Samar. Paki-share nga tot iyo mga GC po ini nga akong video para hero-hera nga pwede nga inhera nga di mga musta at ira mga hinigog mga kinabuhi live pinagi ito nato radio station. Okay? So di man ka mo makatune in ha 88.9 at least may kita live ha Facebook pinagi ito na account na Wins P. Abreu. Maraming thank you po sa inyong lahat. At pwede gihapon niyo mga akong video makikita di dahito na akong YouTube. Ayan, good morning ST, type lang niyo. Dahil on YouTube, good morning ST, tindugan pamuhay-puhay ST hanon. Oray na kita oras, ang aran akong kaupo din sa technical side, isang kay Jumac. Ambot ko na, makanhi pangyaw, at Jumac.
waray update. Oh, sige. Antabayan na lang ni Pangyaw Fenero niyan. And then bangin anhiya mga 11 to 1 ano, tiya. Kabakyang ang barangay. 12 to 1. Oh. Si Pangyaw Fe. Good morning sa lahat ng mga people dyan sa Go Hotel Tacloban. Thank you for watching. Thank you, Nina, sa mga nagagandahan dyan at nagwagwapuhan sa Go Hotel ng Tacloban City. Magandang morning po sa inyo. Alright, siguro talaan ay mga kasangkayan. Isa rin ko pa kanina, hangaran akong kaupo di diha technical side, di Sangkay Jumak. Ini naman ang Sangkay Wins. Nga nagbibilin hininga akong puplunganon, ang pagpasaylo, indere makaralo, kunan mo kasing-kasing insensero, kaya ni mo dughan, timpluhan Ginoo, nga angay paghirutan han tao. Damo nga salamat. Bye for now. God bless. Eastern Samara. Ako ang tao nga mabinuligo o sa iwan ako nga mag-isa sa kayo. Basta